Ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Tipereke moni kwa Malawi nonse amene mukutimvera kwina kulikonse kumene muli chigawo chino chakumadzulo. Lero ndi pa 14 August 2025. Dzina langa ineyo ndine Brother Salo, chizukulu cha Pius, ndikuyankhulira kuchokera ku Yawo National. Choyambirira Ambuye tikuyamikeni kamba kuti pasasa mwayi wina woti mpaka kulankhula chonchi sitikutenga chance kapena kuti advantage kamba kuti ifeyo lero lino mwatipasa chance, koma tikuchitenga ngati chinthu cha mtengo wapatali komanso kuchigwiritsa ntchito makamaka pokumbukira ntchito imene munatitumiza dziko lapansi kupemphera komanso kuthandiza anthu osiyanasiyana, makamaka abale ovutika okalamba ndi amasiye ena onse amene munatidalitsa ndi kanga chepe kamene munatipatsa. Choncho Ambuye tikupemphani kuti chiritsani matenda ndi kuchotsa umphawi ndi zina zonse zimene zili anthu akukumana nazo tsiku ndi tsiku. Kwa inu nokha ndi kumene Ambuye timabwerera. Lero ndabwera ndi pologalamu imeneyi ya kuswa imene ndikuyendera volume 2. Chimene ndikuyankhulira volume 2 lero ndi cholinga choti Amalawi andimvetsetse bwinobwino, ndikufuna kuti mundimvetsetse bwinobwino. Ndikuyankhula mmene ndakambira mucha kuti kuchokera ku Yawo National. Ineyo dzina langa ndilomulija ndithu Brother Salo amene ndimachokera m'boma la Mangochi. Mwachidule timangoti chizukulu cha Pius, ena amatitcha kuti kuswa. Lero ndabwera kuti ndiyankhule uthengawu ukupita kwa anthu andale kapena kuti ku chipani cha DPP kapena kuti kwa anduna anyuwani amene asankhidwa olemekezeka athu anduna azamisewu kapena kuti azamtengatenga kaya whatever olemekezeka Mr. Kaupa. Uthengawu ndikuyankhula ndi cholinga kapena potengera ndi mmene andunawo anayankhulira dzana. Anduna anayankhula dzana nkhani yokhuzana zitukuko za misewu. Choncho ndinene mwachidule pano kuti chimene ndabwerera pano choti ndikufuna andunawo ndiwayankhe, ndikufuna andunawo ndiwakonze, ndikufuna andunawo ndiwakumbutse, ndikufuna andunawo ndiwadziwise chilichonse chimene chingayende pakulankhula kwangaku muzigawa ndino Amalawi. Pajatu ine ndikamayankhula sindimaona chipembedzo chimene ndimapembedza, ineyo sindimayang'ana chipani chimene chikulamula kapena chimene sichikulamula, mtundu wa munthu, chiyankhulo kapena china chilichonse chimene muli nacho, kaya maphunziro kaya chuma kaya ndi udindo. Ineyo zimenezo ndikafuna kuyankhula ndimayankhula chifukwa kwa Mulungu tonse tili equal, komanso kwa Mulungu tonse tikagamulidwa mofanana. Choncho kuopa ineyo, fear is associated to me. Ine sindimaopa yayi pofuna kulankhula. Choncho lero posachulusa gagandiwa tikufuna tiyankhule kapena tikuyankhula nkhani imene andunawo anayankha. Choncho Amalawi nonse mukhale tcheru, anthu akumangochi mukhale tcheru. Ifeyo anthu akumangochi mu speech yanu anduna taimva. Anthu ena amawombera m'manja china chilichonse. Ine ndimawombera m'manja china chilichonse chimene ndikachiganizira kuti nthu chimayenda ndi mmene zinthu zilili. Koma panopo ndikumafuna kuti ndiyankhepo makamaka kuyankhula kwa anduna akaupa pokhuza nkhani ya msewu wa makanjira. Ndili munthu omva chisoni komanso okhumudwa komanso ozizidwa nkhongono zangazi ndi mmene anayankhulira. Ndili ozizidwa nkhongono kapena omva chisoni bwanji, ozimvera chisoni bwanji. Anayankhula za zitukuko zina za madera ena, maboma ena, zimene amanena mpaka madate. Juni, February, kwakuti chiyamba chakuti. Komano unfortunately nkhani ya msewu wa makanjira anena kuti soon. Zandikhumudwisa kwambiri. Zandikhumudwisa ndiponso zikundikhumudwisa ndinene pano. Mu speech yanu anduna kwa ife anthu akumangochi palibe chilichonse chimene chasintha. Zikungofanana chimodzimodzi ngakhale simukanayankhula. Chifukwa muzimene mwayankhula zokhuza na msewu wa makanjira palibe chimene chatipasa mphamvu, palibe chimene tilibe chiyembekezo ife anthu akumakanjira kuti msewu wa makanjira umangidwa kapena uyambidwa.
chifukwa suni yanuyo ndi chimodzimodzi ngati abale anu amene achoka pa mpando umenewo amakamba zonena kuti mabridge 8 kumangochi akumanga kumakanjira pomwe bridge ingakhale imodzi sikumangidwa. Inunso mwabwera mwanena kuti msewu wa makanjira umangidwa mafezi atatu, fezi yoyamba msewu wa makanjira kwamangidwa bridge kale imodzi. What you mean? Ndiye mwanena kuti ndalama zimene zikufunika ku msewu wa makanjira ndi 100 billion US dollars kaya million US dollars. Mwandivesa? Ndiye mwanena kuti ndalama zimene zapezeka pa ndi 54 kapena 55 nditi kukushota ndalama yokwana 40 chakuti pa msewu wa makanjira. Ndizomvesa chisoni kwambiri kuti Saudi anapereka 20 billion US dollars, OPEC iso inapereka 20 billion ngongole, kuliso bungwe ile inapereka ndalama zina plus minus boma la Malawi lonse boma dziko la Malawi lapereka 5.66 yoka kuti pasaifa anthu akumakanjira timangene msewu wa makanjira. Lile serious? Ife anthu akumakanjira akumangochi tinala kwa chani? Chimene tinala kwa ife anthu achiyawo atumbuka asena alomwe amene makhala kumangochi ndi chani? Ine ndikufuna ndiziwere lino chifukwa anthu andari iniyo ife mukutitola kwambiri. Honestly speaking, DPP kulowa mboma akandika chitatu. Tikufuna tikumbusane zimenezo. DPP temu iyi ndi chitatu kulowa mboma. Kunalowa Malemu, Rest and Peace. Apita Mutharika analowa ulendo umene uja ndikulamulira kutha kumakanjira ife osationa. Apa mwalo wanso pamene mukutibwesera story ife timayembekeza kuti kuyankhula kwanu inu muti pasadeti ngati mmene mapasira ena kuti msewu wa makanjira panopo ife pamene wa DPP ndalama zimene zilipo pano ndalama zakuti mmene mwakambira muja koma msewu wa makanjira tikuyamba mwezi wakuti ndalama zimene zikushotazo ife ngati aboma la DPP poona ndi msewu wa makanjira mmene ulili ndi mmene akuvutika anthu akumakanjira ndi mmene anthu akumakanjira akufedwa mu misinje kumaberekera mmisinje kuonongeka mabizinesi awo magalimoto kumapita msewu kuyamba tsiku lakuti ngati mmene makambira zitukuko zina madera muna muja manena kuti chitukuko chakuti chiyamba dera tsiku lakuti why ife anthu akumakanjira mukuti soon? What is the meaning of soon imene ife tingamva anthu akumakanjira? Indi mukamati soon imeneyo ndalama imene 40 million imeneyo salary US dollar icho kala kuti tikufuna explanation ife anthu akumakanjira tatopa akandika chitatu DPP. We are not trust ene anthu andare iniyo mukumati vinisa kwambiri mukutivinisa ndiponso ife simumati kuwerengera kwambiri anthu akumangochi. Ndiye tinene pano kaya kukhala kukulamulani kaya kukhala kukunyozani kaya kukupanga kukhala kukupakani force kaya kukhala kumona ngati kaya chani tikufuna tikuuzeni kunena kuti ifeyo tata right ifeyo tata sopano tata pamene tafika apa mutiona ngati mwina anthu akumangochi ndi anthu osakonda DPP koma tikuti kupasani chisanzo ma MP onse atatu anse umene wamakanjira ose nda DPP. Iniyo mnokha mukoza kuona kuti DPP why anthu akumangochi ayivotera chonchi ndifukwa chani? Tayivotera kuti ife anthu akumangochi kumakanjira kumalindi ndi kutende DPP cholinga choti mutimangire msewu. Iniyo muli ku opposition mayankhula zambiri nduna zimayankhula kuti msewu umene uja akumangochi mudekhe izamanga DPP. And why today? Why today? Inu mayankhula muli ku opposition kuti msewu umene uja azamaliza apita Mutharika msewu umene wazayamba apita Mutharika kumanga akumangochi mudekhe. Lelo kudekha kwa kumangochi mutuuze kuti mwamanga bridge imodzi bridge yake imene mwamanga ndi iti bridge yakulitisa ndi bridge yake akasi kukhuzana za msewu. Komanso mukamatiuza kuti kukhala mafezi 3 amanga ma bridge 8 ena amanga msewu zamangidwa akamanga mafezi 3. Komanso mufuna contractor amene amanga msewu amakanja kapena amanga ma bridge. Pomanena kuti kumene kuchako kuti engine motors amene amanga bridge yakulitisa ija amanga 2 years and a half bridge imodzi. Lelo matrekita ango yimika mumbwazimu mwanyango mwango yimika matrekita panopo 6 months ango khala kumene kucha ango nyenga akazaji ayeni kumene kuchako amene acha kufuna chani tikufuna boma lituuze kuti kodi engine motors acha kufuna chani kumakanjira kucha ife zoma tipanga blind ife zoma tipaka mafuta kumaja milomo ena ife tatopa tikufuna tiziwe cheni chimene ife tikufuna tiziwe date lense wa makanjira amene yambidwe. Iniyo mukuyenera kufuna njira muongeze ndalama imene yasalai msewu wa makanjira ife uyambike. Komanso tikunena pano mosanyengerera mosabisa sitikuyankhula izikambo DPP tikuyizonda ine brother Salam ndikuyankhulani ndinali busy nanenso kumenyera ufulu DPP kuti ilowe mboma sindimamenyera ufulu DPP kuti ilowe mboma cholenga choti ine ndikufuna udindo no
sindimamenyera ufulu DPP ucholinga choti ine muzindilipira ndalama. No, ine sindikufuna any payment, sindikufuna any cent kuchoka ku DPP kuti mundipasa mundigawira ineyo. Koma chimene ndikufuna ine chokuti mundilipire nsewu wamakanjira. Ndimamenya nkhondo imene chakuti kwathu nanenso kuti nanunso kwathu muzatimangire nsewu, muzatilipire nsewu wamakanjira. Anthu akumakanjira ku Lutende, ku Malindi, ku makanjira mfumu amakanjira anamavi achowe mpaka atiye akululanga. Anthu awo onse anavotera ine. Ndakupasani chisanzo kuti MP wa kumakanjira ku Lutende kumene kuja Kazembe ndi wa DPP. Matiye onse amakanjira komanso ndi alulanga anavotera DPP. Komanso ku Lutende anamavi komanso matiye onse ndi ma MP onse ndi mafumu onse komanso mpaka ku Malindi anavotera DPP. Musapangisa manyazi ma MP anu. Chifukwa ife anthu poyankhula amati ma MP sakugwira ntchito, koma muli inuyo kuchipaniko. Mutangopanga address yanu inuyo dzanalija. Ma MP anapempha komwe kuti ayankhule, koma simunapase mwayi. Nditi kufuna tikuwuzeni pano kunena kuti 50 chakuti billion $, kaya million $, imene yapezeka imene mumawerengera ija kuti imene yapezeka pa nsewu wamakanjira kukushota 40 chakuti million kaya billion whatever $. Tikukupemphani kuti budget imene ikubwerayi nsewu wamakanjira ukhalemo. Izi tikupempha kaya tikulamula kaya tikuyankhula nsewu wamakanjira ife mutiyikire budget imene ikubwerayi. Chifukwa nangati simukuyika ife nangati timayenda pa nsewu nthawi ya MCP sitingaope kuyenda panopo pa nsewu. Tineneretu panopo. We sick and tired of this. Inuyo kakhala kachitatu kulowa mboma DPP. Zoona inuyo kulowa kachitatu mboma ifosa timangira nsewu wamakanjira. Matemu atatu inu kulephera kuti mumanga nsewu wamakanjira. Ndipo pezeke mabridge kulibe, nsewu kulibe. Anthu hapo mabwanja atako kumakanjira. How we going to survive anthu akumakanjira? As I speak pakati panopo anthu akumakanjira kuvutika anakuberekera misinji magari moto kutengedwa kumene kucha. Ndiye panopo mvula isanayambe. Example mwachilayo muzimene zachitika. Mwanyangumu mwafo muone musimuli bwino koma mvula inagwa kuphiri. What about pamene iyambe mvula yeni anthu amene achaziyenda bwanji kumene kuchako? Mukwaganizira anthu amene achawo. Ndiye mwatenga ngini mota zimwangwayika kumakanjira kucha, matrekta angwa yimika. Palibe chimene akupanga. Ngakhale bridge imwe sanapange. Zimene akupanga zachibwana zeni. Kuti anthu amene achimene kucha kupanga chani? Tikufuna tidziwe ino anduna komanso adisa akumangochi mutiuze kuti amene akupanga chani kumene kuchako. They do nothing. Angokhala amene kucha basi kumangotesa mabanja achanu wake. Anthu amene achose. Nanga ziti zote anthu amapasa ma contractor ayambire paka pinjire kumanga bridge ichi. Ayambire paka pinjire kukonza bridge ndi azipita kuti azipita kwa Mwenjati, azipita kwa mpaka kwa Malaka. Ulendo mpaka kwa Saiti, mpaka ku Lugola. Ndimene zikuyendera kukhalira koma mangotenga matreketa kuyimika pa Lugola, kuyimika pa Saiti, kuyimika ku Lulanga uku, matreketa opanda pake. Guys, we sick and tired of this. Seriously. Anduna masipishi anu amene mwayankhula ife akumakanjira palibe chimene tamva. Palibe chichonse imene chingathandize imene mwayankhula. Sitikufuna suni ife tikufuna date yense wamakanjira uyamba liti. Musatione ngati anthu ovuta tavotera DPP na first choice kati ufuna chitukuko. Mutilipire ife takulipira ndakuyikane pampando. Ife mutilipira chani? Ife chimene mungatilipire ndi chani? Muyena ni nduna pakati panene ndi ma MP ena ma council ena mukusangalala kumene kuchako. Ife tisangalala ndi chani? Tikufuna nsewu wathu wamakanjira. Tikufuna nsewu wathu wamakanjira tikunena pa. Musatipangise kuti ife mwina mutione ngati anthu ovuta. Endi tikabwera tikavuta tikakwiya ulendo uno tipanga zinthu zoti nanunso mudziwa kuti anthu akumanga chena anthu okwiya. Timapanga zionesero mu MCP. Ngakhale zionesero zovuta kwambiri. Ndiye nanga tifire mapanga zionesero mu MCP, boma la kupha, boma lonyoza, boma lophwanya malamulo. Ino saphwanya malamulo tingakuopeni, ino saphando tingakuopeni. Ndiye tinene pano kunena kuti ife sitili pano against the government. Tili pano to support government. Inunso muti support pa chizungu pali mawu hand to hand. Ndi ndokupasana president, ndokupasana ma minister, ndokupasana zoti mulowe mboma kakitatu. Ife mutilipira chani? Zoona mutilipira ife kubatuza kuti nsewu wamakanjira soon. What is soon? Komanso makamanena kuti ndalama zikushota 40 million mwakuti zikushota bwanji inu ndalama osapanga cover mene popo. Timupange cover nsewu wamakanjira uyambidwe. Mavuto a dziko la Malawi alipo ambiri kwa ife tiyenda 30 years tukuyenda madzi. Mu 30 years imwe ndi 15 years imene mwalamulira. Remember that. Kuti mu 30 years of democracy inu mwalamulira materemu atatu imene ili ngati 15 years mukulamulira chipani cha DPP. Mulephera kumanga nsewu wamakanjira lize serious. Tikupemphera anthu akumakanjira tiye ndikuyene manje. Tikupemphera ma MP tikuyene manje. Tiye tonse tiyende limodzi. Tisaope tisafowoke. Nthawi ndi ino. Tisamangoombera manja zili zonse.
tisamakonde zipani ya Malawi. Ife anthu akumango chinanga titasalira mbuyo. Ife anthu akumango chinanga tili anthu opusa lero. Ife anthu akumango chinanga tili anthu ogona lero kamba kokonda zipani kwambiri. Kusiya kukonda dera lathu. Timayamikira zonse kumaombera m'manja. DPP, UDF, MCP. Lero mpaka tili m'madzi kumayenda m'madzi kusowa bridge kusowa misewu. Kamba kuti ife anthu akumango chinanga anthu okonda zipani, kukonda ndale kwambiri, kukonda atsogoleri, kukonda zipani, kusiya kukonda dera lathu. Tidzuka anthu akumango tigwireni manja. Amfumu amakanjira, amfumu akululanga. Ndikupemphani chonde amfumu anamavi mpaka amfumu achowe. Amakumba. Nonse mafumu anamalaka, nonse mafumu akulu tikukupemphani chonde mafumu. Nthawi yakwana, osagona, osafooka, tipempha anyamata nonse akumango chamene muli mudongo blantaya. Tapanga support kwanu seoneke. Tipange support boma tiliuze kuti ife sapano tinasukusula sindife anthu ogona. Sangokhala basi ngokhala boma lisapangabe 30 years tikuyenda madzi anzatu situkwa kwapangira nsewa makanjira ndalama zakhazi kutengera kumakayika kwina kamba kogona ife anthu ako makanjira not now, not this time. Nthawi ino sitikulola, sitikuvomera. Mukafuna kuti muone mapanti osachapa tikuyenda panja timuwaona. Tipange promise zimene tikunena ndithu pano kaya kumanga muti manga kaya kuti pamutipa tikunena pano mmene mauzira MCP. Mukafuna kuti muone anthu akuyenda madolosi panja ulendo uno mwaona. Mukafuna kuti muone azimayi akuyenda mapito koti panja ulendo uno mwaona. Sitikuopseza koma tatopa. We sick and tired of these guys. Simungalamulira matemu atatu inonse kudetha kuti mangira. Tikudziwa kuti mukuyesesa, ife sitikufuna kuyesesa, tikufuna mupange. Anthu sayenda madzi 3 years, 5 years kuyenda madzi. Inu simulamulira 15 years osamanga nsewu. Ndikudziwa kuti kuyankhula kwanga anthu ena sikuwasangalasa, anthu ena andinyoza, anthu ena anditukana, inu asalo mukuti bwanji. No, government iyi nafe tinasonkha nawo. Tinasonkha cholinga choti mmemu tije nawo. Kudya kwa mmemu kwa ife sitikufuna ndalama, sitikufuna maudindo, tikufuna kuti pange chitukuko kwathu kumakanjira. Mmemu tinasonkha nawo. Ndipo palibe munthu amene azima pachulu kumanena kuti inu asalo mungayankhula chani kuti chani, inu mungayankhula kuti chani. Inu nanga ndimuna asonkha ife tinasonkha nawo. Chimene tinasonkhera mmemu cholinga choti ife tilipidwe. Osati mangire nyumba za malata, sitikufuna njinga za moto ife tikufuna sawa makanjira uchitidwe. Bridge hapa akapingiri ipangidwe, bridge hapa Mwanjati ipangidwe, bridge hapa Namalaka ipangidwe, bridge hapa Saiti ipangidwe, bridge hapa Lugola imangidwe. Tikufuna 110 km ija nse watu mutipangire. Anthu savutika ngati kukhala ngati mwati lidziko lina lake. Ife ndife Malawi tizapo maliti. Koma izi kuti zitheke tiyena amango chitigwireni manja. Abomawa andalewa kuti seweresa. Andalewa kuti yesa ife ziganda. Ndife tisalole zimene zonse. Tisalole amangochi. Tiyeni wake up mangochi. Wina aliyense amene ali ku Malindi, ali ku Lutende, ali ku Makanjira. Tizuke tichosema nthongo baso, mafumu matiye nonse anyamata tiyeni background. Tiyeni background anthu amene wakapaka masewera tinene pano pomaliza. Tikhala tili pano maso athu ali ku budget. Mufune musafune. Musekelele musasekelele. Mukuyenera kuyika nsewa makanjira mbudget ulendo uno. Sitilola kuti ulendo uno museke budget nsewa wathu makanjira. Never. Zimene sizitheka iyayi. Mukapanga kuyerekeza kupanga zimene zoti kunena pano ndithu. Ife muti manga enafe. Ife enafe muti manga ndithu nsewa makanjira muyika budget ulendo uno. You like or not. Ndalama zathu zilipo kale. Kumene kumazipeza. Kumaso mayankhula kuti ndalama zilipo. Inu munkuonjezera. Ndiye inu mulephera kuonjeza ndalama zoti mwazipeza kale zinu mmene momwe. Inu mufuna mulephera kuonjezera. Fuka ndalama zimene mwazipezazo boma lija opekisha nchani anapanga boma zana MCP ati inu muonjezera chani DPP. Mutenge foto yo muyike pamene popo kuti ifeso tisangalale anthu akumangoshi. Tatopa ife kuyenda mmatope, tatopa ife kuvutika, tatopa ife kukhanga anthu aku Mozambique. Bwana soko Mozambique kuli misawu yabwino. Kumakanjira ndi kumalo komvesa chisoni. Ife ndi anthu omvesa chisoni. Ife ndi anthu omvesa chisoni olilisa. Akhala chanu wakasitimadziwa. Akhala chanu wakasitimatenga focus timangokhala basi. Koma ndife anthu omvesa chisoni nanga tikuli boma losala mango la Malawi. Nanga dziko losala Malawi kuti anthu amene akuvutika mayendedwe, anthu omvesa chisoni na anthu akumangochi. Ndi anthu akumangochi kumakanjira. Ndi anthu akutende komanso ndi anthu akumalindi. Guys, ife tikuvutika honestly speaking. Ndiye pomaliza kaya kukhala kupempha, kaya kukhala kulamula, kaya kukhala kuyankhula, kaya kukhala kunyoza, kaya mmene muli monse mmene mukamveremo. Tikunena kuti budget imene iyi nsewa makanjira tikufuna. Komanso mundiuze date imene yambe nsewa makanjira. You like or not. Izi zikhala force kayena muzinena kuti sizingatheke, kaya muzinena kuti chani kubakira chipani cha DPP, si chipani cha agogwani, chipani cha tose ifeso damenya nkhondo. You like or not. Ife nsewa makanjira tikufuna.
ndimawu amenewo ndikukhulupirira kuti ndayankhula, wakumva amva, osamva akhale choncho. Uthenga woti ukupita kwa akaupa, uthenga upita ku DPP, uthenga upita kwa MP, uthenga upita kwa mafumu, uthenga upita kwa ma concerned citizen. Alisagwire mbali yake. Mafumu kudzuka, ma MP tikudziwa kuti muthamanga pa ground, tikuyamikireni. Mangochi concerned citizen, Makanjarodi concerned citizen, tikudziwa kuti muthamanga pa ground. And zitheka DPP tipanga maduwa mpaka nsa watu atikire budget uleta uno, atimangira mabridge athu, atimangira nsa watu. Ife tizalimba lokoma, tisakhala ndi choloza mboma la DPP. Kodi ife zalo zayani mu DPP for 15 years? Zalo zaja. Anthu akumanga zalo zajani. 30 years democracy zalo zaja. Palibe chimene inacho anthu akumakanjira. Ndimawu amenewo ambuye adalise anthu onse akumakanjira, amfumu amakanjira, amfumu akululanga, matiyeto amenewo, amfumu anamavi anamalaka, amfumu achowe, amfumu amakumba, amfumu ndani Mulungu adalise kumene kwawo, achose manthongo amafumu onse ayang'ane patsogolo, adalise anyamata onse kumeneko, adalise mafumu onse, adalise ma MP, makhansala, tiyeni patsogolo, aluta kumtunuwa mpaka nsa wathu amakanjira uzatheke. Sitikufuna zotsipa m'maso, zophimbana m'maso tatopa. Tikatelo ambuye azikudalisani, komanso adalise family ya PS. Pobereka mwana brother Salo, mwana osaopa, osafowoka, aluta kumtunuwa, nema comrades nonse, amene mapezeka kumango choyankhula nsa wamakanjira. Tikuti God bless you, keep osabwelela mbuyo osafowoka. Ma comrades nonse, tiyeni tonse tilimbe, aluta kumtunuwa. Ndimawu amene ambuye azikudalisani inshallah rahmani. Nanga zina ndine brother Salo, chizukulu cheni changa ngapia senkala kwa the live yawas empire. Kuswa kutemanya kwa mai mfumu, kwa bambo mfumu, prince himself. Mbite tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.